Моаршал да шуга, мехкахой, «ГӀалгӀай мотт» яха передача эфире. Таханарча передаче оаха массаза санна дувцалеш дош да вай мотт дегӀабоалабар, из дикагӀа Ӏомабеш, тохкаш, язбеш, бувцаш вай хилар. Цудухьа цхьацца долча хаттарашта жоп далара аьнна, таханарча передаче оаха вийхав вай мехка дуккхача шерашка гӀалгӀай мотт, литература хьехаш хинна, дика вайна вовзаш вола Меданаькъан Якъуб. Якъуб, хӀанз тахан вай гӀалгӀай мотт бувцача хана, цхьавола саг укх студе хьавийха язвеш хилча, цунга луш дола хаттар ший тайпара хул, цхьабакъда хьога цхьацца хьокхам материал хиларах тара, тахан кхыча тайпара хургда са. ХӀанз дӀа а гойташ, оалаш дола дош нийса оалалгеи, из яздеча хана мишта язде дезеи дӀа а гойташ дувцаш хилар кӀезига масех хувцалуш ма хулий, хьалха дӀаяхача передачех. Цудухьа хӀанз укх хьа хьокхам тӀара дӀадоладар-кх вай. Мишта язбу вай тахан мотт, мишта бувц вай, фу оаларгдар хьона метта хьалах? Вай таханарча дийнахьа вай метта хьал дувца вай доладелча, аз массахана сай миччахьа дӀавийхача дӀадоладеш дола къамаьл доладу. 62 шу хьалха вай метта хинна хьалеи, тахан метта этта хьалеи вӀаший духьал ца эттача, метта гӀулакх мел кӀалдисад кхетаде доацанде. 57-гӀча шера тхо, вай цӀадаьхкача шера тхо пединституте деша эттар. Тхона хьехаш Малсагнаькъан Дахи Дашалкъа вар. Цо мотт хьехар тхона, литература хьехар. Цо аьлар, вай метта хьал, вай метта кхо проблема я аьлар таханарча дийнахьа. Цу хана 13 шера из мотт Ӏомабеш а бацар, хьехаш а бацар. ТӀаккха нах массайолча по Казахстану распылить даь, юхе лоалахой боацаш, из дӀабувца, хьабувца нах юхе боацаш, бита бар мотт. ХӀаьта цу метта гӀулакх тахан мо кӀалдиса дацар. Цо аьлар, кхо проблема я аьлар вай метта. Вои мои яхача шин дешах цхьа дош хулаш латт аьлар. Вай цхьа дош долаш латт аьлар, цхьа дош керда хьахила дуккха шераш эш аьлар цхьайолча хана. Цхьайолча хана керда хӀама хьа ма даьннге цӀи а тилле, хьаькъе доагӀа аьлар дош. Во яхилга в значении плохое. Во хӀама да из, во саг ва из, во гӀулакх хилар цох оалий вай. Во хьалха долаш хила деза из дош. Во. А мо санна яхаш дола дешеи, мо яхаш долча дешеи цхьа маӀан да. Е из стол ер мо да, е из стол ер санна да оалий вай. Цхьа маӀан да цу шин деша. Мои саннеи. Такой как яхилга да из гӀазкхий меттала перевод дича. Из мо, дӀа саг из санна ва, из дӀа саг из мо ва оалий вай. Вот цига мара ма хьалха долаш хила йиш яц из дош. Во яха дош вай дайна дӀадаьннад. ХӀана аз дайна дӀадаьннад, хӀана ях хой хьона? ХӀанз литература юкъе дӀа 40 эзар дош юкъе долаш арадаьнна Тариева Лилей словарь дий, цу тӀа латт во, мо в значении плохой. Харцахьа да. Шаккхе дош чудоагӀа цу чу? Шаккхе дош цхьа маӀан долаш хьадаьд. Цудухьа дешалгӀа аьннар дӀахиннад цох. ШоллагӀа йола проблема я аьлар цо, лоаца а метта юкъе ца хилар бахьан долаш, хьаоалаш дола дешаш харцахьа яха болалургба аьлар. Ӏа телевизорга ладувгӀе, шинча укхаза къамаьл деча хана, дӀа вокх телевизора къамаьл де Ӏохайшача наха кӀувсаш оал, карташ оал, къамаш оал, говраш оал, харцахьа да уж. Произношение этих слов неправильное. Карташ я уж, кӀувсаш да уж. ХӀанад из цига а латтанде? ТӀаккха аз аьннадар, дӀа научно-исследовательски дӀа а ваха, татарий а, башкирий да из лоаца а. Вай метта эрсий е кӀалтӀа а даьккха, цох лоаца а хьадоре, кӀувсаш хургдар уж, говраш хургьяр уж, карташ хургьяр уж, къамаш хургдар царех. Харцахьа хьаяхаргдацар уж дешаш. ТӀаккха цига цхьаькха гӀалат хул, иштта харцахьа уж хьаяхача хана. Вай метта дукхагӀа йола ударение, тохар оал вай. Тохар хьалхарча е шоллагӀча деша даькъа тӀа латташ хул. Говраш, говраш, хьалхарча деша даькъа латт, а говраш аьлча, тӀехьашка доал из, ударение тӀехьашка йоал цун. Якъуб, из тохар лакхе латташ оттаде йиш яц из Ӏа дувцаш дола алап а. Из лоаца да даьха да ховргдолаш. Е а яхаш беса къаьстта из кӀалтӀа ца даьккхача ховргдац из. Ударение, даьхачоа ударение, тохар оттаде, лоацачоа и краткий йола хьарак оттае. ХӀама хиланзар цох, хӀама хиланзар. Из вай, это предложение было ещё в 57-м году. ХӀама хиланзар цох. ХӀаьта а бераша цига а латтандаь, из а чӀоагӀа хьаоал, говраш аьле, кӀувсаш аьле. Шоашта гур дӀадеш цар. Зипаш, зипаш дац, зипаш да уж, зипаш. ХӀанз из тохар ма дарий вай доладаьр, хӀанз из тохар. Да, из лоаца а ца хилар бахьан долаш дешаш харцахьа хьаяхар болабеннаб. ТӀаккха кхоалагӀа йола проблема яр, дошалкъа из аьлар, беттий цӀераш хиннай вай аьлар. Лела ца яр бахьан долаш беттий цӀераш яйна дӀаяьннай аьлар. ХӀара бутт хьабоагӀача хана. ХӀа, беттий цӀераш ма хиннай вай хьалха лелаеш. Уж дӀаяьннай аьлар, лела ца яр бахьан долаш. Из мо таьрахь дош, имя числительное оал цох гӀазкхий меттала. Таьрахь дош метта юкъера дӀадаргда аьлар, хӀанз мо мара вай из ца леладой. ХӀанз дӀа корреспонденташ шоаш текст хьаоттаяьнна, тхо гӀерташ ма вий хьо, Якъуб. Цар хьаоал, цар хьаоал. Хьо гӀертар кхы да. Со хьо гӀертар, да, да. Алла. Тхона дика. Таьрахь дош дӀадаргда, дӀадоалаш латт таьрахь дош. Корреспондентел совгӀа таьрахь дош хьаоалаш, телевизорчу къамаьл де хьаховш вола цхьа саг вац. 20 лет даьннад, 30 лет даьннад, 80 гектар дӀайийнай, 120 гектар кӀадийнад, 200 гектар мукх бийнаб яхаш багӀа. 200 яц уж, 120 яц уж, гӀалгӀай таьрахь дешаш хьахазац. ТӀаккха цхьан дийнахьа цхьа мовлат дешаш цхьан воккхача саго аьлар: «Хьо вай мотт кӀалбисаб яхаш ма вагӀарий?» аьнна. ТӀаккха из мишта къарвергва цо ховш, цӀаьхха хьадагадеха сона. «Хье ваьша хьаала», аьлар аз. «1935-го ва со», аьлар, вас яр, аьлар аз. «1935-ча шера ва хьо». Фу бе да из, йоах? Цу таьрахь цӀераш хьа дезала дӀахазац, аьлар аз, хьа дезий дезала хазац. ДӀа ца хозаш дола дош дай дӀадоал. Цунга хьажа тӀехьа тӀадоагӀараш дӀадесса. Гой, таханарча дийнахьа аз дӀа цӀераш йоахаргья цар. 250 дош таханарча дийнахьа харцахьа леладеш да. Харцахьа. Употребляют их не по назначению, неправильно их произносят. Эзараш довш латт. Цудухьа со цецвувл телевизорчу Ӏохайша. Ай, вай мотт-м кӀалбиса бац, вай метта гӀулакх-м чӀоагӀа айденнад оаха, финех де грамматикаш арахийцад оаха, финех де дошлоргаш арахийцад яхаш багӀаш бола дийша вай нах бий научно-исследовательски институтера. Царех цецвувл со. Уж цар ара мел хийца грамматикаши, дошлоргаши хӀама йолаш ядиге бувцаш бола мотт талха боале. Хьатоаца бой вай. Таханарча дийнахьа е писателаши, е корреспонденташи, е артисташи, е дийша да тхо яхаш бола нах, е цхьа цаӀ саг, цхьа ши саг воацар, къаьна боккхий нах. Цар мара цӀена гӀалгӀай мотт хьабувцаш цу телевизорчу Ӏоховш саг вац. ТӀаккха цхьаькха да метта гӀулакх чӀоагӀа талхарг. Со сохка кхаь-йиъ ишколе вахав. Хатта да, Кадзой Ӏийса Австре ваха доклад е везаш вар, тӀаккха сога телефон техар. Ишколешка хаьтта-хаьтте метта гӀулакх. Тха берашта гӀалгӀай мотт ма Ӏомабе яхаш, дай бий хьожаре чӀоагӀа сона доклада из материал езар аьнна. Вахав со. ТӀаккха вахача начальни класса хьалха цига ужин даьгӀа бу шоана. ТӀаккха цар йоах, иштта хьаухаш бан ба аьлар, кӀезига ба аьлар, ма Ӏомабайта яхаш. ТӀаккха хьалха санна дац аьлар, хьалхарча классашка деша хьадоагӀаш дола бераш. 80% первый классе хьадоагӀаш дола бераш гӀалгӀай мотт ца ховш да аьлар. Эрсий бар мара. ТӀаккха гӀалгӀай мотт царна дӀа мишта хьехаргба ховш дац тхо аьлар. Они жалуются. Царна дӀахьеха хала да тхона, йоах цар. Мотт цӀагӀа Ӏомабаь доацаш, воча даьнна бераш гӀалгӀай мотт ца ховш хьадоагӀа, тӀаккха дӀаӀомабе хала хул ца ховш бола мотт. Цигара хьадоагӀа деррига цӀагӀара хьадоагӀаш да. ТӀаккха аз йоах, хьажал, йоах аз, цу метта гӀулакх тоалургдац аьнна сона хӀана хет хой хьона, йоах аз. ТӀаккха сога хьахет цо. Из мотт дӀахьеха безар даь-нана дий, йоах аз, да, йоах. Цу даьна-нанна ца ховш хилча дӀахьехаргбий из, йоах аз, берашта? Нийса дӀахьехаргбий из? Хьехаргбац. Цудухьа у меня такое мнение создалось, что наш язык неисправимо испортили. Вай воаш. Нам никто, вайна арахьара низ бац вай мотт толхабеш латта. Вай воаш да, вай лорабац мотт. Эггара хьалха бехке даь-нана да цӀагӀара. Даь-нана. Ну, уж хӀанз да, цу совете дагӀа тхо. Са ханнара нах ба цу чу, ахаш хӀама бац аьнна. Цар бувцаш болча метта, аз дӀаязду цар деш дола гӀалаташ. Цар хьаӀомабаьр арара мотт ба. Арара мотт ба цар хьаӀомабаьр. ЦӀена гӀалгӀай мотт бац цар хьаӀомабаьр. Цар цунца цане оал, цар цане йоах. Из мишта да йоах, из мича да ала ца ховш. Массанена йоах, массанера йоах. Уж дешаш вай метта доацаш да. Да-да. Этих слов в нашем языке нету. ТӀаккха грамматике эггара хьалха даь-нана да бехке. ШоллагӀа, вай графика юкъе лоаца а ца хилар да шоллагӀа дола бахьан. КхоалагӀа дола бахьан ишколера программа наха ца хар бахьан долаш да. Вот хьожаргда да вай. Масала, хӀанз хьагойтал вайна тӀаккха, нийса дар, доацар. Ер вай гӀазкхий ялх дужар да, шесть падежей. Вай метта бархӀ да уж, дам дукхагӀа да уж, но ишколе Ӏомаде дезаш бархӀ дужар да. ЦӀера дужари, доала дужари, лура дужари, дера дужари, кечали, хотталури, моттиги, дустари. Хьажал, е эггара хьалха деш дола гӀалаташ малагӀаш да? Доала дужаре хьан сен ца оалаш, хьаний ва из оал. Хьаний ва из? Мухьмадий ва оал, отвечает ребёнок, Мухьмадий ва. Хаттар харцахьа да, хьаний. Хьаний вац из. Хьан ва из? Хьан ва из? Мухьмада ва. Лура дужар. Хьанна сенна да, хьанийна далар совгӀат оал. Хьанийна харцахьа хаттар да. Хьанна далар. Хьанна далар. Кечал дужаре хьанца ма дий, хьанцане оал. Харцахьа да. Хотталура дужар, моттиг дужар, хьанийга дӀакхайкар из оал. Харцахьа да хаттар. Хьанга дӀакхайкар. Хьанга кхайкар ала дезача. ШоллагӀа дола укхазара гӀалаташ, укх дужаршцара гӀалаташ, е диъ тӀехьашкара диъ дужар дий, цар хьал, аз белгалдаьхад чаккхенаш, окончание я выделил. Кечал дужар хьанца, сенца, ца дий чаккхе. Хотталура дужар хьанах, сенах, ах да. Моттиг дужар хьанга, сенга, га да. Дустар дужар хьанал, сенал, ал да. ТӀаккха вай легадеш дола дош, например, да хьаэцаргва вай. Хьанца даьца ала деза. Дужара хаттара чаккхеи, легадеш долча чаккхеи, легадеш долча деший чаккхеи цхьатара хул. Хьанца даьца, хьанах даьх, хьанга даьга, хьанал дикагӀа, Даьла дикагӀа саг вац, оалий вай иштта. Хьажал, нах белгалбеш дола дешаш, цар чаккхе, гӀазкхий меттала ма оалий, согласные и гласные. Мукъеи мукъазеи оазаш я уж. Мухьмад, Напсат, пайхамар, академик, президент, Довхан. Нах белгалбеш дола дешай тӀехьара оаз мукъаза хуле, согласная, хьан сен доала дужаре а мара хила йиш яц. Хьан Мухьмада. Мухьмада. Хьанна сенна, хьан сен, Мухьмад, хьан сен оаз я сона хьахозар? Мухьмад оаз я, Напсат оаз я, пайхамар оаз я, академик оаз я, президент оаз я, Довхан оаз я. Президенто оал цхьанне. ШоллагӀчо президентас оал, харцахьа да уж. А мара хила йиш яц, нах белгалбеш дола дешаш тӀехьара оаз мукъаза хуле, доала дужаре а мара хила йиш яц. О хила йиш яц цига президенто. Аз хила йиш яц. С хила йиш яц цигача. Президентас. Президентас. Напсатас ала йиш яц, Напсат мара. Мухьмадас ала йиш яц, Мухьмадо дар из ала йиш яц. Мухьмада мара. ТӀаккха шоллагӀа диълагӀча лигара юкъе доагӀаш да тайп-тайпара дешаш. Нах белгалбеш да, нах белгал ца беш да. Кортали, нани, воти, лоами, дади. Нах белгалбеш, нах белгал ца беш да. Кортали, лоами нах белгал ца беш да. Нани, дади нах белгалбеш да. Царна тӀехьара оаз, мукъа оаз и хуле, если гласная в конце стоит, тӀаккха доала дужаре, дера дужаре е мара хила йиш яц. ТӀехьашка, в конце окончания у них должны быть только е. Доала дужаре, дера дужаре, хьан се во дар, хьан се во, кортале, нане, воте, лоаме, даде. ХӀанз сен да из вахар? Нане да, даде да, лоаме да, кортале да. Е мара хила йиш яц. ТӀаккха ялхлагӀча лигара юкъе доагӀа нах белгалбеш дола дешаш. Мукъа оаз, цар тӀехьашкара оаз мукъа оаз хила еза, гласная должна быть. Лиза, да, воша, Ӏийса, нана, йиша. Нах белгалбеш да е дешаш, тӀехьара оаз, мукъа оаз а, е. ТӀаккха из дер дожаре С мара хила йиш яц. ХӀанз се водар из хӀама? Лизас дар, дас дар, вошас дар, Ӏийсас дар, нанас дар, йишас дар. Йишас дар. Иштта из яздар бокъонаш ца хар бахьан долаш. Уж юххьанца ха езаш йола бокъонаш я из, аз дӀааргда-кх хьога, это учебник шестого-седьмого класса 2005 года, параграф 21, по-моему, 21, да. Цу грамматика тӀа из бокъонаш ӀотӀаязъяь латташ я-кх. Уж хьаӀомацийра бахьан долаш, хӀанз да хьона хетаде или яхаш цхьа из я-кх вай. Сплошные ошибки. Ӏояздеш гӀалаташ да, хьадувцаш яхачо гӀалаташ хьаду. ЧӀоагӀа дукха гӀалаташ ду. Иштта да гӀулакх, грамматика ца хар бахьан долаш. Якъуб, хьона баркал хилда тӀаккха тахан укх передаче варах, дукха тахан дицлуш, ца ховш, тӀехьатотташ латташ дола дешаш Ӏа тхона хьалхадахарах, тха хаттарашта жоп дала хьа вӀаштӀехьадаларах. Мехкахой, аз юха белгалдоаккх, тахан оаха дийца дош дар дӀахо йодача хана вай мотт дикагӀа Ӏомабар, башхар, тахкар, из бувцаш, язбеш, из нийсбеш, вай дерригаш цунна тӀатаӀаш хилар. Тха передаче дакъа лоацаш хиннар вар вай мехка дика вовзаш вола, дуккхача шерашка гӀалгӀай мотт, литература школашка хьийха вола Меданаькъан Якъуб. ЛадувгӀарах шоана баркал хилда, маьрша дахалда шо.